Saib na, peb tuaj nuv ntses quav iab na los yog ntses dab tsi tsis paub. Yog loj, saib yog cov ntses tau tsawg tus na. Tus thoob me aiv no na kuj tau npaum no tus. Yeej yeeb no, mus saib nplooj li tau ntau cov nplooj tom kawg na. Laij thiab los? Laij ib tug na. Tau ib tug me aiv no na. Tib hom ntses me aiv no xwb na. Ntses pas mooj Mes Kas cov no. Ho nplooj num tom tau ntshe nplooj li tau ntau na, tuaj ua 10 tawm tus na. Thaj peeg saib ib muag. Ntses pas mooj Mes Kas ntau kawg na. Li no xwb na.